Hello, my beautiful people. Make una welcome to our channel. Like, share, and subscribe. And we might go straight to the news. So I don't know. Now I want make una listen to this Festus Keyamo, this Onye Iberibe. Abi how dem dey carry talk am? You understand? This guy wey no get respect for anybody. This guy wey no tell us wetin happen to the jobs for the 774 local government. This guy wey no tell us, we never know how him source of wealth. All of a sudden, the guy don dey get houses abroad. For which work wey dem dey pay them as minister? Na him come here, na any small thing they go begin call God's name in vain. Anyway, I wan show you some part of the screen nominee. And wetin dey vex me pass na the way, okay, just watch the video, watch am, and I go tell you wetin be my own thoughts for the whole matter. My appearance here today, sir, can only be by the grace of God, sir, and by the special benevolence, and I repeat, special benevolence of our president, President Bola Ahmed Tinubu. And I want to say a special thank you to him for giving me this rare opportunity to serve. In fact, why I say I give all the glory and adoration to God is that on Friday, when my name was announced on this floor, I was already packed. My bags and baggies were already packed with that of my family. We were going on a short vacation. I had given up any hope to be here when all of a sudden they said my name had been announced from Lagos. So I started rushing back, and we had to cancel all our trips to go on vacation. So I give God all the glory and all the adoration, sir. Hello, my people. Una don listen to him now. Him talk say he no even expect say they go call him as minister. Say he think say him chance don go. I wonder why FFK too, Tinubu no call him. By the way, they don screen all of them based on even El-Rufai wey dey talk say security matter dey, people put petition, still dey screen am. Na the kind country wey we dey o. When some people go say Nigeria na zoo, some of una go dey vex. None of the ministers dey question them wey dey reject their advances. Everything na OYES member, Akpabio na OYES member. Anything wey goes, wey president want, na him go dey do. Everything go dey go free. Na the kind country wey some of una come think say go move forward. You come tell me say any of these people steal money while Tinubu dey work, think say anything go happen to them? Eh? And by the way, get wetin dey vex me pass for this whole matter. Almost all the ministers, make I no say almost all the ministers wey put, many of the ministers wey Tinubu put there, EFCC get a problem with them. You understand? Ah, all of una wey no get sense, wey think say Nigeria go good under Tinubu, you be mad person. Your brain, you need to go psychological test. E just be like say, I wan put am now. E just be like say as God dey heaven now, he come carry Satan and him angels, all those mami water, all of them put for am, all of them come dey the same kingdom with am. How you think say the kingdom go dey pure? Check am out now. You come dey expect say Tinubu now wey just appoint thief up and down, come think say Nigeria go improve. No, people get penchant for stealing. They go still display their bad character. Na just so e be. You know, no think say they go, person wey don old at that level, you come think say you come change overnight. You understand? Whether na Madam Miriam Shitty, na him dey comot for this my guy man. Wey dey for even manage the young girl, at least we never see any corruption thing for her body. They comot the girl. I believe say na Tinubu pikin na him try put that girl in. Na so I believe o. 'Cause Tinubu, that boy wey you dey see there, get a lot of workings for wetin dey happen for this government. I believe say the boy sef wan make Nigeria. I no know sha, even though he dey corrupt. And na my feeling be that o. I feel only 100%. Even though the boy dey corrupt, dey eat from the legacy of corruption, I believe say he wan make Nigeria good. You understand? I mean, I might believe o. I fit still dey wrong, even though he say he dey chop from the proceed of corruption from him father. So maybe him try put that lady in. And maybe later they come discover, come kick am out, you know, based on people uproar and everything. Tinubu sometimes dey listen, but sometimes, you know, I don't know sha, he dey listen, but so far, so far, Tinubu no get any plans to improve. I still dey mention by now that 700. I still dey mention am for this video. You understand? By now, that money wey they borrow, they for don use am buy agricultural machine, flood the country, allow people to import agricultural machines without tax. Na so they dey grow country, no be hoe and farming. They begin create farm zones, meet communities, liaise with them, tell them say make they release their land. Na dem go still work for the land. You understand? You go demarcate, oh, here na for yam, here na for cassava, here na for plantain. You know, at the end of the day, or government fit own. My idea will be say government fit own the farms run by very young people. In fact, young, immediately they finish school, na dem go dey run am. Then wetin go happen be say towards the end of the tenure, government go split the land into units, and you know the community members go fit get the land all mechanized. So make I go back to my question of this their God wey dey every small thing you go see dem begin call God. He say he wan go vacation. This Festus Keyamo, he wan go vacation wey say he no believe say they go call am minister. Begin tag Tinubu, begin, ah, no, no. Make I no dey call God. No, no. This one na old idiots wey dey power. No interest. Come, I get person wey dey power. I been get one of my uncle, close uncle o. No be say this thing I dey tell you. Na number three. Number three. There was one time it was number three. I think number three or number four or number five. Make I no tell you so that you no go dey sure or go dey guess. They say for there, all of them na cocaine. All these House of Rep members, they see them. Say they dey take cocaine o. One of my uncle wey work with them to say one more that place carry cocaine, carry small small girls. They no dey think about the future of the country. As you see them, they go comot, they act responsible. Na lie o. Talk anyhow about the people. You know, if you meet them for private conversations, you understand. If I dey power and they probe that guy and everything clear, say man, me I know say they thief Nigeria, but you need evidence. That guy go go jail, na my uncle o. If you wan make Nigeria good, even your wife steal Nigeria money, e go go jail. I hear of one story of one lecturer wey fail him wife for Uniben. Na so I hear. Fail him wife because him wife no gree read. Him wife come dey think say, ah, na my course, na my husband course. The husband fail am o. So na only that way Nigeria fit good. If una dey do, una go go church finish, come still no dey practice wetin God dey talk. Una just dey waste una time. You just dey waste your time. See this one, na small thing dey call God. Person wey dey give 774 local government job. Where the job? Abi na 20, 20,000 wey dey say. Just dey waste money that time. Eh? You go see am dey defend nonsense. This man from Delta. Ah, Nigeria na very, I no know wetin I go call am sha. Na kingdom of criminals. This one now, you go think say no be thief. You go see him younger brother dey celebrate. Eh? Family just full. People no integrity. No be only am. Make they no dey call God, abeg. Make they dey call God. All these people, they no dey call. They just use God dey deceive people. You go see El-Rufai, you go small time, you go dey do religion. Like El-Rufai wey dey evil. If El-Rufai dey really practice pure Islam, if he dey practice real Islam, he no go dey talk some kind things wey he dey talk. They even dey add some ways. They even encourage some madness. You see how he dey talk about the Muslim thing. Na so person wey dey religious suppose dey talk. You got to say, it is say Nigeria go good under this Alibaba and the 40 thieves. You just dey waste your time. You're just a junkie, wasting your time. You be like, you know wetin be junkie? All people dey take drugs. You can't say person go stop overnight. Them dey addicted to stealing. These people, you go see am now. Just dey watch how they go misappropriate things. If you get, I read something, East West Road. They don dey do East West Road. Shey this man na from Delta, minister. East West Road, they don, person say e don dey 50 years now. They don dey do that road every year. What of Lagos Ibadan? They no dey ever finish am. How much be the road wey they no fit finish? I believe say North road go dey for North too, wey they don dey do since time immemorial. Na im some people come think say, oh, no, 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 no. Make they no dey call God. In fact, I dey beg God, make God come down, come cause, come unite the masses, more fish these people out. Like, do the revolution wey Sowore dey always talk about. You understand? Or do and the French, follow the French Revolution or the, you know, like revolution wey dey happen for other country, because these people need to work in fear. If all these our politicians no dey work in fear, they go dey misbehave. You see Europe, you know why European politicians dey work in fear? They know say their people fit go against them at any time, so they dey behave well. If they talk, they dey know wetin they dey talk. They know say people fit just, my brother, no joke with oyibo. No joke with oyibo. Anyway, guys, how una see all this their talk? Any small thing they go dey call God, God, God. Una notice say the thing don dey boring. Make they stop am, make they stop am totally. All of them are evil and almost all the politicians for Nigeria are evil and satanic? Let me know your thoughts for the comment section.